Welcome friends. Joto nono khaka hambai lamsogo ani YouTube channel lo. Tini ang norongbai kaisa bona jibithi share khainai. Omo haibithi tabuk jora YouTube o koibo share khaya khona. O bithino hor khamman jaga o ma pholo. Jesu kirima sing sakhe jesu kotor khepano hor khamjagong khun. O bithi jepa hor khammani no hamrui mano. Khammani yagulo kuno khammani mari eba dag rokhano tongrokya. O bithi ani nana dabura salangmani o video no noro gobang ke share khaibai di tamni homale hor khamjak masa borok le omobai upokar manna an video no jajak khenorong like comment khaibai di norobo omo haibithi siman tongkhe ano comment khai sajabai di tei ani channel no bo subscribe khailai jadi tabo khaidi o bithino bai ke sanam amon video no chung nailainyai tei video paya saknarong loge tongbai di nai tongbai di phaidi hingke video no nailai siwano.